Lam gampông kamoe na janda, pingin tameukawen sabab sayang takalon. Tapi istri tanyoe han ibi idin. Peue na desya istri tanyoe nyan, Nabiya? Kiban kujaweueb, boh? Tanyoe ka kumusyawarah ngon droeneuh ilée. Nyoe na peutanyaan empat, Abiya kiban tacok keusimpulan, di gampông tanyoe na janda. Dan sajan keunan aneuk yatim, di tangieng sayang teuh, hana soe bantu pih. Hana ngon meusyawarah pih, nyan aneuk yatim nyan kan aneuk Rasulullah. Ha, tapi até taneuk meunikah ngon ureueng janda nyan, han ibi idin lé peurumoh teuh. Ha, dan bék sampai pih bak tapeuseulamat janda gob, janda peurumoh droe teuh. Nyan pih kurang pih. Bak tapeuseulamat janda jih ka janda nyoe teuma. Nyoe kiban cara kujaweueb. Peurtanyaan ék desya geuh ureueng inong han geubi meukawen lakoe geulaén. Meunyo nyan peurtanyaan desya. Man lé ureueng agam meuseu Abiya geumeukawen jih hana geulakée idin bak geutanyoe, ék jeuet, ék desya geuh. Ha. Meukiban cit gaya, meunyo geutiek-tiek boh geutanyoe baru desya geuh. Teuma adak gét geutanyoe ureueng agam meunoe, meunyo taneuk bantu ka hana meucék ngon tameunikah. Nyoe iboh geuh. Ha, nyoe geupeugah lé ureueng nyoe. Ha. Nyoe keuneuk bantu, ya, boh-boh peuncéh ngon meunikah. Ha, cit droe geulandong that. Ha. Ha, nyang kana hana geuteungoh peutimang, reuncana keuneuk tamah nyang laén. Meunyo keuneuk bantu kan jeuet ngon cara laén. Beutôi. Tapi rhot dalam fitnah hana gét cit. Nah, cuma tanyoe ureueng agam, meunyo taneuk meunikah saboh treuk, ataupun taneuk meunikah laén, tanyoe na aneuk, na peurumoh, musyawarah beugét-gét. Nah, meunyo geukheun lé peurumoh tanyoe, "Ayah, hai lôn, meunyo droeneuh meunikah laén hana kutham, lôn peuneuk tamong syeuruga kupat tham droeneuh. Tapi, meunyo gara-gara droeneuh meunikah lôn peutamong lam nuraka, na sayang neuh keu lôn, nyan sayang neuh keu lôn, bék ilée neujak, lheueh meuninggai lôn deungon meukawen jumpa dumbok." Dan bék na kheun, neucuri lôn lé. Nyan meunyo neucuri droeneuh, droeneuh tamong nuraka. Teuma ka lheueh tapeugah Abiya bak meunyo peurumoh, meunyo nyan tatanyong cit dan idin, hana sakét, sakét-sakét droe. Hana meuninggai, peue meuninggai-meuninggai droe. Peue masyruq-masyruq droe. Pakiban. Nyan hana keusimpulan malam nyoe. Yang jelas, meunyo keubutuhan dan terjaga syariat, silahkan. Meunyo andai kata terganggu syariat, bék jak tamah permasalahan. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Wa rahmatullahi a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Lom manah geutanyoe, nyoe deuh acara nyoe. Meutanyoe mandum beutôi tasayang keu Nabi Muhammad, tasayang keupada Islam, tameuiman deungon Allah, donya dan akhirat. Siapa pun geutanyoe beunalah dalam ileumèe agama, meuneutem jak beuet cara meudoa. Pat nyang neupeugöt, neupeugöt keudeh beuet, nyang peunteng beuna ulôn jak. Bèk tamita alasan that, sabab adak takarat that donya nyoe sikadub nan. Aneuk tanyoe beuna dalam peundidikan agama, meunyo hana, hana soe keuneuk jaga. Seumbahyang bèk lé na nyang tinggai. Meunyo na tinggai seumbahyang neukaza bubagaih, kareuna até maté hana soe kaza singoh. Óh lheueh nyan meunyo na masalah dalam gampông, seuleusaikan beugèt-gèt, bèk tajak meuputoh-putoh syedara. Sabab syarat meurumpok nikmat uroe kiamat singoh syafaat Nabi, nikmat Allah, maté beuseulamat iman. Nyang keudua, bèk rôh tanyoe ureueng tinggalkan seumayang. Nyang keulhèe, bèk rôh tanyoe ureueng mupaki antara sesama. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.